Blwyddyn newydd dda, croeso i 2024 a yma unwaith eto mae Ifor Owen, Arwel Owen ag Alun Owens ac tri buddugoliaeth i ddechrau'r flwyddyn dros y dolyg a un canlyniad siomedig. Ond mae rai fi ddeud ar ôl bod i 4 gêm mewn 9 diwrnod, dwi wedi ymladd, felly sgan i'm syniad sut mae'r chwaraewyr yn teimlo, achos o'n i ddim yn rhedeg rownd y cae am 90 munud ym mhob gêm. Ond tair buddugoliaeth, colli un gêm. Um, Fel ni'n deud, 9 pwynt o 12. Holl hwyl yr wyl wedi bod yn eitha llwyddiannus fyswn i'n deud. Arwel, beth y ti'n teimlo am y gefn ni? Yn sicr, sut ti'n cymryd 9 pwynt o'r 12 posib cyn y dechrau'r hwyl a sbri yn y dolyg. Dwi'n meddwl nhw'n gyfres o gemau cystadleuol iawn a canlyniadau gwych. Dwi'n meddwl yn y ras. Ni wedi crybwyll yn barod bod yna dim yn chwarae gilydd ar y top a gaethon ni canlyniadau ffafriol iawn, dwi'n meddwl, efo tîm fatha County colli bach o momentum. Yr unig siom wedi bod Mansfield rili sy'n edrych fel yr tîm cryfa'r top ne. Ond just oedd y gêm Walsall, pan nath Park i ddeud cyn y gêm, dewch yn eich miloedd a gwnewch sŵn achos fyddwn ni angen chi. Oedd o bach yn ominous o'n i'n teimlo bod hwnna bach fel deud, wel, yn amlwg o'n i'n stryglo fel cardiau coch a anafiadau yn y blaen, ond oedd yn swnio fatha gêm o'n i byth yn mynd i ennill a oedd o'n teimlo felly na'n ffodus yn y glaw ar gwynt yn Walsall, ond am ffordd i bwnsio nôl yn erbyn Baro, oedd yr amser ychwanegol yna yn cyntaf. O'n i ar y tren o'r maes awyr, dwi'n Milan mewn rhyw annex yn recordio hwn. Ac o'n i ar y tren o'r maes awyr i Milan, a gol gyntaf ni'n mynd i mewn yn amlwg siom a just free kick Melyn. Oedd Gôl Fletcher wedi cael dipyn o celebration gyda fi, a ni yn bron yn dawnsio fyny lawr y tren ar ôl i free kick yn i fewn, ond na, dwi'n meddwl bod o'n rhaid i mewn sefyllfa cry iawn ar gyfer ail hanner y tymor, a gofyn lle ti eisiau bod ar ddechrau tymor, erbyn hanner ffordd o'r tymor, erbyn ar ôl tymor yn dolyg, ti'n methu cwyno am bod o fewn 3 pwynt neu 2 bwynt i'r grif. Ac efo'r wrth gwrs nath y gemau yma ddechrau hefo darbu Cymraeg yn erbyn Cas Newydd a gorffen wrth gwrs efo hat-trick gen Stephen Fletcher. Be oedd y deimladau di dros yr... Ie, 4 gêm neu 8 hanner, os ydyn nhw fel 8 hanner, dwi'n ddim 3 hanner dda gyda ni allan o'r 8, ond oedd yn ddigon ei ennill 3 gêm. Cas Newydd, sy'n ni wedi gallu bod ar ei Holl. Swindon, oedd ni just about yn heiddi ennill, achos bod nhw methu gorffen i Leon. Walsall, ni oedd yr ail dîm yn hwnna. Oedden nhw'n dîm da, dwi'n gwybod sut bod nhw'n mor isel yn y tabl. A wedyn Baro, dwi'n meddwl nes i darllen y droddiad Curious Match oedd yn alw o, a dwi'n meddwl mi oedd yn hynny rhwng bob dim rhwng yr anafiadau. Oedd ni dan bwysau am 40 munud. A wedyn mwy o sydyn, rhywun symudiad bach slick, yn ni'n ôl yn y gêm, kick rydd, wych, peniad. Reit, dwi'n meddwl oedd ni wedi colli George Evans yn y 2 gêm gyntaf, a wedyn yn yr ail hanner, oedd o'n dechrau rheoli pethau, oedd o'n gan bwysau, oedd o'n penna nhw wedi mynd i graddau, falle herwydd yr anar, neu falle herwydd ffordd nad ni'n sgori ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Ond ie, fel mae Harold dweud, da ni'n position A mwy neu lai, dyda'n gemau mewn llaw, Stockport a Mansfield i ddod i'r cael ras, yn ail hanner y tymor, mae'n edrych yn dda iawn, dwi'n meddwl. Ydy, mae rhaid ti fod yn hapus efo tair buddugoliaeth yn oes. Oedd ti wedi deud sa ti'n hapus efo 2 gêm gyfartal yn y gêm oedd i cartre. O'n i wedi deud fes i'n licio cael 4 pwynt a 3 pwynt gafon ni, felly yn y canol. Ond mae hynny'n well na 2 gêm gyfartal yn dydy. A dwi'n meddwl, dan yr amgylchiadau, mae rhaid ni fod yn hapus. Oedd y salwch yn doedd ar y gêm yn Swindon, oedd Melyn methu chwarae, Bickerstaff, oedd gennym ni Cerdyn Coch i George Evans, Cerdyn Coch arall
i James Jones a llwyddo i ennill y gêm yn Swindon hefo 10-1 am y chwarter awr ola. Felly mae werth ni sylw i Arthur o Cwondo. Dwi'n meddwl falle fysa ni ddim di ennill y gêm yn erbyn Cas Newydd. A Swindon, os a Howard yn gôl, dwi'n meddwl, achos nath y Cwondo dipyn o arbediadau eitha pwysig a roi hyder un yn y cefn. Mae werth hefyd tynnu sylw i'r ffaith fod Max Clyweth di chwarae y 4 gêm gyfan fel rhywun dibrofiad wedi sefyll i fyny'n dda. Falle wedi cael gêm anodd yn y chwarter awr ola yn Swindon ac yn erbyn Walsall, ond di dod yn ôl yn dda yn erbyn Barrow, felly mae rhaid i gamol o. A hefyd wrth gwrs y coron ar bopeth oedd 2 gôl gen Stephen Fletcher, a os fedrwn ni gadw o yn ddigon ffit i ddechrau gemau, mae'n argoeli'n dda, achos oedd Barrow yn dîm da, o'n i teimlo fod nhw'n chwarae'n eitha tebyg i fel mae Parky'n licio chwarae, unwaith atho nhw ar y blaen, o gen nhw 5 yn ôl a canol cae, ac oedden ni'n trio chwarae drwyddyn nhw, a falle fel mae Man City di sylwi, weithiau mae'n haws gael Erling Haaland a roed y beli fewn yn y bocs iddo fo, a dyna be nathon ni efo Stephen Fletcher yn diwedd yna, oedd mynd yn ychydig bach yn fwy uniongyrchol, a mynd i'r esgyll a wedyn roed y beli fewn yn lle trio mynd trwy'r canol. Oedd yn anodd. Ond mae rhaid ti fod yn hapus efo hynny. Beth ti eisiau dweud, Efor? Jyst yn y pwynt am y gêm Walsall na, o'n i'n teimlo bod yna wendid ar yr ochr dde, efo Young, gyfuniad y Young, Lewis a Mendy yn chwarae, parhau chwarae ar yr ochr anghywir iddo fo. Ond yn sicr bod yna lot o beli'n dod i mewn a dwi'n meddwl nes di ddeud ar y daith yna, ai hon y gêm ola fydd Lucian yn dechrau, a dwi'n meddwl bod o ddim fan i'r safon efo'n hyn, sy'n trist i ddeud, bod nhw asfyddlon, ond yna ni. Ydy, mae'n anodd pam ti wedi bod allan a ddim wedi cael lot o gemend ydy, ond i fod yn deg i Clyweth, mi nath o ddod i fewn a gwneud job mewn amgylchiadau anodd oedd y gêm Cas Newydd yna. Hanner cyntaf erbyn Cas Newydd, oedden nhw hefo'r gwynt yn dod yna, ac oedden ni dan dipyn o bwysau. Felly, iddo fo ddod drwy y 4 gêm yma, fydd hynny'n ddiddorol, achos wrth gwrs mae mis Ionawr newydd ddechrau, a mae'r ffenest drosglwyddo wedi agor, felly mi fydd yna gwestiynau'n codi, a mae perfformiad Max Clyweth, Stephen Fletcher yn gwneud pethau falle yn ddiddorol o ran y ffenest trosglwyddo, ond y newyddion cyntaf oedd falle y newyddion gorau am y mis cyfan oedd Elliot Lee a Paul Mullin yn arwyddo cytundebau newydd, ac yma am weddill i gyrfa nhw, fyswn i'n deud, i bob pwrpas i gyrfa gorau nhw, a mae hynny yn newyddion arbennig o dda. Beth ti'n teimlo pam glywys ti hynny, Efor? Yn rhyddhad, rili, bod maen wedi delio efo reit ar y dechrau, fydd nhw ddim syfrydion amdano nhw rwan, a fydd maen nhw'n aros. Sy'n unig, mae'n neud y fans yn hapus, ond mae hefyd yn helpu ddenu chwaraewyr, posib. Maen nhw'n gweld bod yna chwaraewyr o safon yna yn aros, mae hynny'n gret. Mae'n lot o syfrydion gwirion dechrau'r wsos, a mae Mullin yn mynd i Saudi a pethau fel yna. So, mae'n dda bod hynny gyd allan o ffordd rwan, a canolbwyntio ddod â chwaraewyr i mewn. Falle mae'r peth pwysicau wedi cael Okonkwo i arwyddo, dwi'n meddwl. Ar ôl hynny, wedyn mae'n just yn bron iawn yn luxury be allan ni bigo fyny wedyn, dwi'n meddwl. Arwel, be fysa ti'n licio gweld yn dod i fewn? Mae yna enwau yn cael eu taflu o bob man, dwi'n meddwl bod bobl yn meddwl fod gennym ni arian, felly mae asiantau yn mynd i sôn amdano ni. Mae Barry Fry yn amlwg yn trio cael pres i fewn i Peterborough, ydy am Clark Harris, a dwi'n siŵr fyddwn ni'n rhan o'r sgwrs yma yna. Be sy'n ti'n licio gweld yn dod i'r Cairas? Wel, dwi'n meddwl un o'r rhesymau pan bod ni ar y brig, neu'n agos i'r brig ar hyn o bryd ydy, mae gen i chwaraewyr sy'n amlwg ar safon uwch, yn gallu cynnal perfformiadau safon uwch, a chwarae'n gyson. So, pobl fatha Cwanco, James McLean,
Stephen Fletcher, o bosib o'r gêm ddwytha ergol mae chwarae'n gyson. Elliot Lee. A pryder dwi'n meddwl ydy efo tymor hir, so ti'n meddwl 2-3 mlynedd, mae James McLean, Stephen Fletcher, Ollie Palmer, cwpl o'r chwaraewyr eraill, Tozer, o bosib, yn mynd i fod rhy hen mewn 2 flynedd. Nhw ddim yn mynd i gallu cynnal y safon mewn 2 flynedd. So, mae eisiau meddwl, wyt ti'n mynd am ddyrchafiad blwyddyn yma ac yn canolbwyntio ar hynny, a dwi'n meddwl dyna dyle Park i wneud. Be mae angen ar gyfer cael dyrchafiad leni, a heb feddwl gormod tymor hir, neu wyt ti'n mynd fwy tymor hir ac yn trio denu chwaraewyr sy'n mynd i osod safon gwell am 2-4 mlynedd. So, dwi'n meddwl mae rhaid mynd am cefnwr cefn, achos mae gen i gymaint o chwaraewyr fel ti'n hoff lein bial sydd wedi gwneud allan o fisgedu. O'Connell, Hayden, Tunnicliffe, just normal liability. Gen ti O'Connor, George Evans, chwaraewyr canol caib o'r cwrpas bod nhw wedi gwneud job arbennig. So ti'n licio gweld amddiffynwyr gwell y bosib. Os dwi'n meddwl bod Cleworth bach yn ffres, so sy'n ni'n licio chwilio am gefnwr sy'n mynd i roi chydig bach gwell pêl-droed yn un arwyn fel Boyle. Dwi'n meddwl bod eisiau chwaraewyr amddiffynol canol cae, fel oedd Ifar yn dweud, Luke Young, ydy oedd i chwythu blwc mor bwysig mae wedi bod yn y blynyddoedd diweddar a tu hwnt, dweud y gwir. A dwi'n meddwl bod eisiau, dwi'n gwybod, mae James McLean yn poeni fi achos mae o'n mor bwysig ar yn y byd, sa fo'n cael anaf, be di'r ateb. Ia, dwi'n gwybod os eisiau striker. Maen nhw'n mynd i stein y striker, dwi'n jyst yn gweld yn digwydd. A dwi'n gwybod, os ti'n Fletcher yn ffit, os ti'n gallu rhoi 90 munud fel na, neu 70 munud i gwneud fel na, os ydw dweitha, week in, week out, dwi'n meddwl, bod eisiau poeni lot, ond dwi yn rhagweld bod nhw'n mynd i brynu cael ymosodwr arbennig. Dwi'n meddwl mae'r pwynt efo'r ymosodwr ydy, ti'n gweld gwahaniaeth oedd cael rhywun da yn chwarae fel Mewn yn gwneud, achos yn y gemau yna, lle oedd Dolby di chwarae dros y dolyg a flwyddyn newydd, doedden ni ddim mor effeithiol, dydy o ddim di sgorio gol yn y gyngrair leni, a wedyn mae Paul Mullin yn dechrau mynd yn rhwystredig hefyd. Wedyn oedd sy'n dod â Fletcher ymlaen, fel oedd Palmer yn flwyddyn yn ôl, a falle mae wedi fod efo anafiadau pethau felly. Dwi'n meddwl, allwn ni ddim dibynnu ar Fletcher i fod yn ffit, achos dydy o ddim wedi bod hyd yn hyn nadi, a mae'n 36 oed. Felly dwi'n meddwl na nhw drio dod â rhywun arall i fewn. A Bickerstaff wrth gwrs di arwyddo cytundeb newydd hefyd, ond falle bod o'n gyfle iddo fo fynd ar feddyg i gael chydig o gemau mwyn chwarae am i le tymor nesa. Be wyt ti'n fel, Ifor? Be sa ti'n licio weld? Falle chwaraewr sy'n gallu chwarae mwy na un safle. Dwi'n llygadu Will Evans o Gasnewydd. Mae wedi gynnu 15 o goliau. Mae'n gallu chwarae fel ymwysodwr, mae'n gallu chwarae fel cefnwr chwith, mae'n gallu chwarae yng nghanol y cae. A dwi'n meddwl sy'n Casnewydd yn gofyn gymaint o hynny amdano fo. Dwi'n clywed y ffigur eraill sy'n cael sôn am swp. Casnewydd falle. Gymryd rhywbeth yn y cannoedd o filoedd yn edrych na rhywbeth dros filiwn. Mor wirion yma hynny'n swnio i Wrexham arwyddo chwaraewr gwerth dros filiwn o bunna. A ti'n meddwl, mae'n chwaraewr yn yr adran yma fel Al Hamadi o Wimbledon sy'n gret. Ti'n meddwl, mae nhw eisiau lot fawr o bres amdano fo. Dwi'n meddwl, mae gennym ni ddigon i fynd i fyny. Dwi'n meddwl, os na ni arwyddo o Gonco, dwi'n meddwl gennym ni ddigon i fynd i fyny. A wedyn, mae eisiau dechrau meddwl am tymor nesaf fel y ddarwel yn dweud. Ti eisiau cael tîm sy'n barod ar gyfer y gyngrau nesaf, neu yn mynd i fyny. Mae so bach yn sgeilus i beidio arwyddo rhywun. A mae'r cytuno, mae'r sefyllfa'r cefnwyr yn od bod ni'n cael gymaint o anafiadau yn safle yna. Ydy, dwi'n meddwl, i raddau, cwestiwn, os ydy'r arian yna,
pam fysa ti ddim yn trio cryfhau'r garfan. A da ni wedi wneud y gyffredinol yn do ers i Rob a Ryan fod yma. A mae yna le ymosodwr arall, dwi'n meddwl mae yna le i rywun ganol cae, yna wedi gan bod yna sôn falle fod Luke Young yn mynd i symud ymlaen, a mae'n neud synnwyr i Luke Young yn dydy, dwi'n gweld yn aros heibio'r ha, felly os ti'n cael cytundeb, flwyddyn a hanner, 2 flynedd a hanner yn rola arall, mwy o synnwyr iddo fo yn dydy, a wedyn bendant cefnwr. Mae Mendy wrth gwrs yn mynd i chwarae yn Africa am fus, ond mae gennym ni Hysana, os ydi o yn cadw'n holliach, yn ôl yn y garfan, achos da ni'n ôl heb 22 yn y garfan am mis Ionawr cyn gorau dewis y 22 ola. Felly dwi'n meddwl fydd o'n fus diddorol, dwi'n meddwl fydd yna bob math o enwau'n cael ei enwi. Shankland oedd yr un diweddara o Hearts, ond mae o eisiau chwarae'r Alban yn yr Euros ydy, felly dwi'n gweld yn dod i'r ail adran. Pan mae tîmau fel Rangers o bobl fel Ariolo hefyd. Ond mi fydd na bob math o enwau yn cael ei enwi. Felly cyfle i fwynhau, a fydd na ambell i adeg gwirion dwi'n fel, ac enw gwirion yn dod. Ond dwi'n siŵr na fod Wrexham, na fod Parky, mi na nhw'n drio cryfhau. So dwi'n siŵr gael ni 3-4, ond dwi'n cytuno efo'r ddau yn chi, y chwaraewr pwysica sy'n ni'n gallu gael i mewn ydy Arthur y Cwondo. Felly, a fysa colli o yn golled mawr, achos dwi'n meddwl fysa cael rhywun arall i fewn, achos oedd o wedi cael mis yn doedd yn y clwb cyn chwarae yn y gyngrair hefyd, a wedi cael cyfle i gael ei draed dan y bwrdd. Wedyn, fysa newid a ail ddechrau hynna eto yn ei gwahaniaeth. Felly gobeithio, so fo'n wych, os o'n i'n gallu gael o i aros, ond ar y lleiaf fod ni hefo fo tan ddiwedd y tymor. A dyna pryd mae gytundeb wrth gwrs efo Arsenal yn rhedeg allan. Felly fydd hynny'n gyfnod diddorol. Felly, mis diddorol iawn o'n blaen ni, ond hefyd mae yna gêm diddorol o'n blaen ni disul. Wrexham yn chwarae darbi arall yn erbyn tîm arall sydd ddim yn gefnogwyr enfawr o Wrexham, fyswn ni ddim falle fod yr Amwythig yn casau Wrexham fwy na mae Wrexham yn casau Amwythig. Ond yn aml, mae hwnna'n neud i bobl fynd yn fwy blin yn dydi, achos mae Wrexham yn sôn fwy am gair, ond dydyn nhw ddim yn licio Wrexham yn yr Amwythig. Mae nhw yn ganol cyngrair 1, Wrexham yn ganol cyngrair 2, a felly a nhw chwarae adre, a maen nhw'n barod yn dweud mae nhw ddylai fod y ffefrynnau, achos fod yna reswm fod eu chwaraewyr nhw yn cyngrair 1, a fod yn chwaraewyr ni yn cyngrair 2. Ond ydych chi'n gweld o fel e? Be ti'n disgwyl y canlyniad Arwel? Mae'n fixture da, dwi'n meddwl. I fel ti'n dweud, mae yna rhyw awch darbi yn efo, esbrec, dwi'n meddwl di. Wedyn, dwi wedi dweud hyn o blaen, mae Park yn licio'r FA Cup, mae'n gweld o fath o respite o'r pwysau'r lig, bach o game, shot for nothing, kind of thing. So, mae Park yn licio'r FA Cup, yn amlwg o chwaraewyr fel Paul Mullin, wedi bod efo'r fan FA, felly. So ni yn bod yn ofalus o cwpl o'r chwaraewyr, os gyda nhw cwpl o niggles yn y ffynag, George Evans newydd o'r nôl ar ôl gorffwys bach. Be dwi ddim eisiau di gweld cwpl anfeiadau fel wnaethon ni yn yr campaign llynedd yn erbyn Sheffield United yn colli cwpl o chwaraewyr a wedyn ti'n stryglo am fus wedyn yn y gyngrair. So, dim ond bod pob yn fit, sy'n lot o bwys gan ein beth sy'n digwydd ar ddiwedd y gêm, really. Cypren, dwi'n yn gwybod, mae yna gymaint o bwysau ar y gyngrair yn does, mae'n agos iawn ar y top ne. Ond dwi'n siŵr fydd hi'n echlysur a fydd hi'n game great, so dwi'n edrych ymlaen, bo fi methu cael tocyn, one an issue. Nes i giwio a pwrsu a textio lot o bobl, ond dwi heb gael tocyn na bodus, ond S4C to the rescue. No, diolch i fo. Hefo'r tocyn eiraidd o'i flaen o fanna. Pa fath o gêm wyt ti'n disgwyl felly efo'r? Dwi'n cymryd fydd o'n chwarae tîm cry, fydd o'n ddiolos i o'n chwarae o Broncor.
neu beidio. Dwi'n meddwl eitha amdani. Dwi'n meddwl bosib mi ddim chwarae Fletcher o'r dechrau. Dwi'n dibynnu, dwi'n meddwl fod yr un mwyaf bregus o ran anafiadau, dwi'n meddwl. Mae Mullin reit gryn dydy, dwi'n mynd cael lot o anafiadau. Fydd yna dorf dda yna, fydd hi'n llawn yna. Fydda ni'n eisiau colli. Da ni hefyd ddim eisiau gêm gyfarsel chwaith. Ond beth sy'n handi efo ennill, os yna un gêm gyngrair yn llai ym mis Ionawr, wedyn hynny'n gyfle i Mewn i ddod yn ôl. Dwi'n reit ffyddiog deu gwir, dyn nhw'n mynd dim special, ond wedi bod tua'r canol yr adran yna ers blynyddoedd. Nes at y gwylodd na dim byd. Fel ti'n dweud, mae'n gêm fawr iddyn nhw, achos dyn nhw'n cael lot o gemau mawr yn y blynyddoedd dwytha. Dwi'n meddwl, na ni snicio, dwi'n meddwl, 1-0. Diffyn o hyder, dwi'n meddwl, falle fod ni angen talu pwyth fod nhw wedi dwy'n Sam Ricketts ohono ni. Yn yr amser cyn Rob yr air, wrth gwrs, felly falle bod hynny ddim mor bwysig. Ond oedd ddiddorol clywed Stephen Fletcher yn deud a Radio 5 yn dod ar ôl 20 munud dydd Llun, oedd o'n teimlo fel fod i goes efo for wrong road, ond nath o gael ei ailwynt a profi'n effeithiol iawn. Felly fydd o'n ddiddorol iawn gweld be maen nhw'n meddwl am ei ffitrwydd o. Falle bod nhw'n meddwl bod rhoi mwy o funudau fel byth da, neu falle bod nhw'n meddwl bod o'n rhy werthfawr i gamblo arno fo. Gafodd o'i fagu'n amwysig hefyd, wedyn bydd hynny'n fwy incentive ddo. Do, fel ledodd Mark Griffiths, born in Salop, made in Scotland, dwi'n meddwl. Gres. Yn ei linello. Felly, felly bod siŵr, dwi'n meddwl mae Parky yn mynd i chwarae tîm cry. Llynedd oedd y chwarae tîm cry, ond mi oedd o yn newid rhai o'r chwaraewyr yn doedd. Oedd Clywith a Dolby o ddim yn chwarae yn y tîm gyngrair, yn diarol o chwarae yn y gemau cwpan, so falle wneud o rhywfaint o newid chwaraewyr, falle rhoi gêm i Barnett. Mae Ford wedi bod yn dda, ond mae wedi bod yn neis cael rhywun yn ôl yn chwarae ar yr ochr dde sydd yn droed dde naturiol. Mae Mendy wneud job dda yna, ond mae Mendy bendant yn well chwaraewr ar y chwith, felly fydd gweld Barnett a Ford yn ôl, falle fydden nhw'n cael chydig o amser. Diddorol gweld be wneith o hefo Fletcher, a fel ti dweud, fydd o ddiddorol gweld beth sy'n digwydd efo Quando. Dwi'n meddwl o Quando wedi chwarae yn y rowndiau cynt, so dwi ddim fatha fod na fantais i asl fod o ddim yn chwarae. Felly dwi'n edrych ymlaen, dwi'n meddwl fydd hi'n gêm ddiddorol, a fydd na lot o sŵn, dwi'n meddwl, yn y cae rhwng y cefnogwyr. Felly cofio wisgo dy het padded efo'r, ti'n gwybod bod ti'n licio gwisgo hwnna. Felly, un dim ti'n dweud, beth ti'n dweud Arwel? Ti'n dweud bod ti'n mynd poeni o'r model? Dwi'n mynd i fynd, dwi'n meddwl na gêm gyfer telfydd i'n anffodus, a nadio fwy o bwysau neb dwi'n gweld un yr un. Swn i'n deud mae gêm gyfartal di'r canlyniad mwy o tebygol hefyd, sydd mae'n debyg y canlyniad da ni isio leia, ond dyna ni, os mae dyna fydd i, does am byd yn bod, ond mi ath i'n dyn llynedd yn dod, gen ni lot o gemau disadwn di mawrth, felly dydy gemau ail chwarae ddim yn wych, a wedyn mae'n bwysau yn mynd ar y garfan yn does, ond fydda ni'n mynd amdani. Disil. Trydydd rawn, pwy a wyr gyfle i chwarae tîm yr hir ddisgwyliedig dim o'r uwch gyngrair yn y 4ydd rawnd, a felly mae hwnna'n ormod o gyfle a gormod o stori i'r rhaglen ddogfen hefyd yn dydy, felly dwi'n meddwl fydden ni'n mynd amdani. Ond bydd o rhywbeth reit neis ar ôl y gemau dros y dolyg oedd yn gemau tin a lot o densiwn yn nhw'n doedd, oedden nhw'n gemau pwysig. Mae hon yn gêm dio ddim yn ddiwedd y byd os da ni'n colli hon. Dwi'n deud hyn yn rei afal, ond am y gêm yma mae o'r hollol wir. Felly mae'n gêm i fwynhau. Ond hefyd wrth gwrs mae nhw tua canol gyngrair un, felly fydd o'n gyfle i ni gymharu yn safon ni os da ni'n meddwl fod ni'n mynd i fynd i fyny hefyd. A dwi'n meddwl o gofio sut nathon ni yn erbyn Coventry a Sheffield United llynedd, nawn ni roi gêm
digon anodd iddyn nhw, dwi'n meddwl. Felly, gobeithio efo'r sy'n iawn. Mae'r happy clappers sydd yn ennill y dydd. A gobeithio fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.